Tá leabhar speisialta amsa le Léamh chuitinne. Mamó Fadó, agus sí Anna Ní Chartúir i scríofa leabhar seo. Agus tá leabhar seo speisialta mar gur dráma tá an. Ach, cé dá dráma? Well, siad is dráma ná nuair a bhíonn daoine a caint lena chéileh, beidir ar an ardán, agus istis sa leabhar seo tá dráma scríofa. Nis fan go bhfeicimid cé tá sa dráma seo. Mamó Fadó. Tá beirt sa tuige mabhairt, níomh agus mamó, agus is iad seo a bheith a caint le chéile sa dráma seo. Cúmid ré, gus tá ó níomh a caint. Bhuail lumsa drafúr, nó dráhar, a bheith am, nó drár beidir. Bháin is a chrí. Bhuá, rud drafrachaí agus drárachaí atsa, na a bhí tú ó go bhamó? Bhí a chrí. Bhí ceathrar drár agus trúr drafúr am. Agus feicimid tá dácinál éagsúil ar an bectir sin gus má mó cuimrú siar. Bhí ochtar aga dheán? Bhí a chrí. Bhí ochtar aine. Cá gur a teach an mhór agaí má se? Muise ní rá chrí. Ní rá chá thiomra colata sa teach. Teach beagán sin le feiceal. Chá thiomra colata? Tá chéirí thiomra colata sa teach seo aine. Tá teach níomh, nó teach Múinteoir níomh, bhád níos mó ná an teachan ar tógiú mamó. Ó, tá mo dhéansaí salach a bhamó. Cuir san dional níocháine a chrí, tá ceann glánainn seo. Ará inneal níocháine agaí nuair a bhí tusa ó go bhamó. Muise ní rá chrí. Masú cad a bhíag mamó. Achas minic go chabhrama le mo bhamaí agus í ní na néadaí. Agus iad a níocháine le láimhin sin. Agus an rá Teilifís agaí nuair a bhí tú óg. Masú rá. Ní rá chrí. Ach bhí pictiúr lonustis a chair. Is minic a chuim a héin is mo cháirde an. Rá fón póca ad nuair a bhí tú óg. Ní rá chrí. Ní rá fón póca bean nuair a bhí mise óg. Nach rá síl an éagsúil mamó fása níos. Ní rá fón tí aineach an irid, ach bhí ceanna deach maintín srása. Rá cá agaí nuair a bhí tú ó go bhamó? Ní rá chrí. Ní rá mórán caran í an nuair a bhí mise óg. Ó bhamó? Rá siúpaí an nuair a bhí tusa óg? Bhí a chrí. Ach ní rá siad ar nús na siúpaí atá an inis. Brenda méid millseanta sa siúpa sin. Rá éadaí deasa ad nuair a bhí tú ó go bhamó? Bhí a chrí. Is minic a tháinig beart chugainn ó maintí na Miriceá, agus gúnaí deasa an chum héin agus gom i grafrachaí. Is má lum san Scoil a bhamó? Hain Scoil lása? Ó muise níor haine chrí. Bhí na Múinteoirí an chrosta nuair a bhí mise óg. Níl mo Múinteoir sa chrosta bhamó. Téisteacha ci mar sin a chrí. Slán inis agus bí go má. Ach fan núm a do bhamó. Ceist bháin eil amart,
ar ra tú sunna sásta na a bhí tú óg. Bhí mé, ach tá me níos sásta fós inis, mar go bhfuil tusa am a chrí. Nach ran Dráma sin go hálainn, bhí síl difriú lecha ba fása níos, ach bhín bhirrte go sásta.